Igama lami uMfuthi wakwaSitholi, Ulundi endaweni yasokhulu. Njenganamhlanje sizele emulweni kaSilindile Mchunu, okungu-anti wami ozalwa ukuba silana-ke namhlanje sisemfuleni. Kuyayithiwa kusemfuleni ngoba kade sigonqile ebusuku saphuma-ke ekuseni sesintatha sizohlala lana-ke emseleni top kusemfuleni. Suke silandela usiko, sigcina usiko lokuthi amantombazane eqomela ngaphandle bese-ke mabesuka lana-ke bazoke beyagqoka-ke mabeqeda ukugqoka bese behamba-ke beyogida-ke esigcawini. Kanjalo-ke umcimbi uqhubeka uze kube nangakusasa.
Ngumkhongi wensizwa yakwaLithuli kwaMagudu. Sila emzini wakwaSithole Ulundi olumahlikihliki. Lapho kwemula khona le ntokazi yakwaSithole emulayo abakwaLithuli bezokwembesa futhi. Sila-ke sijabulile ngokwenzekayo okuhle esikubona kube impumelelo. Siyabonga.